Gambegre constituency by-election-na susagrikaniko dakenga. Ia susaanio namen rakbegipa susaaniba ong·enga. Aro iano campaign ka·giparangoni saksa Sengkrabatni kosto ong·e campaign ka·anirangkoba nikna gita man·enga. Unigimin dukko chakesa sukko man·ana, duk griode sukba grina. Na·simangara maiko chanchia? Da·o na·simangba na·simangni chanchianiko comment section-o janapatbo. Da·o candidate-ni agananirangkoba on·tisa knae niangbo. Hai. Da·o Ajugri Balateng Renbonga. Jong ja·man namja kosto ong·a, dake dakako ia. Unigimin jemangan angna ja·man wenbagen, NPP, TMC aro Congress. Nong·de JCB ra·rane wenbabo, maina na·a skang wenna angari ong·a man·a aganja inaba donga angko, ian agan sila dongjok, rama namja. Aro usa Melimcha, Sintapara, Mankingri, Dangmangri, aro Mandagri, inge wachana wenangoba, JCB ra·eha wenangbo nong·de, maina nong·ni garide cholijawa. Chinga bike ong·ani gimin choliare je dakeba aro chingade bike choli sanggijako ade angade ja·acha wenting chinga ronga. Uni gimin gipin partyrang, partyni manderang nong·de JCB ra·rani wenbabo maina nong·ni danga donga, anga danga dongjani gimin. Dake dake wena ronga.